استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح العارف بالله الشيخ حسن البصري، ثم إلى روح العارف بالله شيخ جنيد البغدادي، ثم إلى روح العارف بالله سيد عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ ناصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبو الحسن الأشعري، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ عبد الحامد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني سنن المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام، ثم إلى العالم بالله الشيخ محمد شرواني عبد الباقي البندري، ثم إلى العالم بالله أبو حسين بن عبد الغني، ثم إلى العالم بالله الشيخ محمد كشف الأنوار بن محمد شرواني عبد وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجات بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول الأمور لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا، وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والمون على دين الإسلام، والمون على دين الإسلام، والمون على دين الإسلام بلا محنة ولا امتهان بجاه سيدي ولد أدنى، وأن الله يغفر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن، ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل من ولد سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووافقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين. Kemudian yang wajib kita ketahui lagi di antara sifat Allah yang 20 itu adalah mutakallimun. Artinya yang berkata-kata. Maka mustahil Allah Ta'ala itu keluh atau bisu dari kita.
Dalilnya yaitu sifat kalam adanya. Maka patut bagi orang beriman beriktikad bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk dan dengan hormat dan dengan ta'zim dan dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Jadi kalau kita ni orang bertauhid beliaulah Tuhan itu mutakallim berpandir. Kalau kita ni hendak berpandir lawan Tuhan, baca Quran itu tidak boleh. Makanya bila orang tu baca Quran tu beliaulah Tuhan selamatkan dunia akhirat. Untungnya kita hidup ni baca Quran beliaulah. Barang aja salambar. Nah, kalau kau selambar setengah lambar ya kalau beliau 60 umur lagi ada dibalik oleh Allah. Kita ini jarang dia terpikir karena kalau kamu baca Quran itu dianggap lihat ijab dia baca Quran itu ada keistimewaannya terhadap orang membaca Quran itu hari-hari. Makanya jurang membacanya bersabar, jangan cepat-cepat. Nah, ya kalau itu biayanya beliaunya. Jadi kita membaca Quran itu barang aja asal ada. Nah, itu manfaatnya lawan kita beliau. Nah, makanya bila orang membaca Quran itu satu, beliaulah dipadahkan itu dalam beberapa kitab terutama kitab fawaidul Quran itu. Satu dulu jiwa tenang. Nah, itu beliau. Tenang itu kan di mana mencari beliau ampun maaf. Kita di rumah dalam maaf mencari ketenangan dalam Quran. Nah, duduk membaca Quran kita tuh, insya Allah tenang. Nah, yang kedua beliaulah bila kita membaca Quran itu penyakit yang ada di awak ini Allah buangi. Nah, apa juga penyakit zahir atau penyakit batin beliau. Nah, jadi bila orang tuh ada penyakitan baca Quran tuh, nah, kok andaki banyak, nah, andaki banyak tuh, nah, bila sambil baca Quran andaki banyak beliau, batun tuh minum banyaknya bagus dia tuh. Nah, jangan dalam awak ini beliau penyakit itu hilang tuh, nah. Itu aneh juga orang-orang luar negeri itu beli muratalnya tuh nah. Jadi sidin bila orang tuh membaca Quran tuh nah, berdengar gitu. Alif lam mim. Nah, itu aja dengannya kita lihat jangan di rumah tuh. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nah, itu aja lah. Setiap hentakan kita membaca Quran itu beliau penyakit yang ada di awak ini berangsur-angsur buka laut awak ini. Nah, makanya orang tuh ada penyakit beliau tuh berulang-ulang mengisahkan di beliau tuh ada orang penyakit kanker bingung sudah nah dokter ini kan cuma menurut ilmunya ya kalau berampun maaf anunya nah jadi dokter ini diobati sudah ini nah ini sudah stadium 4 sudah orang ini berpenyakit. Lalu sidin ini membaca Quran beliau dan inilah limbah membaca Quran sidin mengamalkan selambar beliau selambar sehari benarnya itu aja beliau selambar. Kenapa dinya kanker nang alami dalam awak ini pindah benyaman awak. Nah, lalu diceritakannya beliau lawan orang doktor profesor doktor nang ahli meneliti nang bacaan Quran ini beliau ada apa namanya ditasirin coba pembaca orang kanker lagi beliau anunya ternyata beliau setelah dibaca Quran waduh beliau ternyata nih kanker ini mudah kayak gelisah. Nah beliau gelisahnya dalam awak ini beliau ini kan ada kalau kan 4 cm 5 cm kanker beliau rumah setelah dibacakan Quran waduh beliau gelisahnya mengecil waduh jadi profesor dokter orang Arab ini hebat Quran ini beliau makanya orang membaca Quran itu alhamdulillah berapa banyak menyembuhkan penyakit yang ada di dalam Allah. Makanya di luar negeri itu ramai belum penuh Quran jadi istimewa banget bila ada orang tuh membaca Quran bila ada baca Quran. Makanya di Arab tuh kenapa jadi seorang tuh belum penuh di Arab tuh kada tapi ada orang rumah sakit kereta payu beliau kenapa orang banyak Quran obatnya tuh sudah Quran ini nah dibacakan alhamdulillah
tenang beliau diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dasar beliau perlu membaca Quran itu. Jadi oleh karenanya kita diberi Allah mudahan dengan rahmat Allah kita dapat membaca Quran diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena ada satu kisah kena beliau pulang daerah. Ujar Nabi menceritakan satu saat kena subuh itu ya Nabi begitu subuh jam 6 jam 7 malam terus jadi ulang ada apa ini jam 7 malam kan kita ini kan pakai jam sekarang kalau mau tanya dilihat akan pulang jam 8 jam 9 masih malam sampai seharian masih kada kaget orang nih mungkin orang nih apa perubahan apa ya kalau sampai jam 6 malam pulang terbulik beliau malam terus sampai terjadi 3 hari 3 malam matahari kadang mau muncul beliau. Nah, abud sudah beliau lalu dan para ulama ini kita sudah para kiamat sudah. Nah ini bagian dari tanda kiamat. Nah matahari sudah kada muncul lagi 3 hari 3 malam. Dia aku berada semuanya di Cina tadi ada perubahan alam siang-siang kadang muncul lagi sehari ya Pak malam aja boleh timbul malam di Cina jam 12 siang jam 11 terjadi malam anaknya nah ya kalau boleh ampun nah Tuhan nak malam sedikit tak alam ini dianu Tuhan nah ini karena suatu saat karena itu ada yang Nabi menceritakan 3 hari 3 malam kada bersiangan lagi matahari sudah ada lagi beliau. Nah, lalu orang abud. Nah, pada saat itu nah beliau begitu muncul beliau kan matahari itu di sebelah barat langsung. Nah, beliau di sebelah barat ke timur itu nah. Pada saat itu orang abud sudah nambah usaha kada mau lagi usaha buka masjid beliau orang lawan anaknya kada digaduhinya lagi beliau buka nak minta ampunan lawan Tuhan nah beliau ampun maaf orang yang hamil banyak keguguran beliau pada saat itu sakit kacaunya manusia pada saat itu beliau nah lalu orang-orang soleh beliau pada saat itu buka ke dalam rumah beliau hendak membaca Quran nah tapi Quran sudah hilang hurufnya kada lagi beliau nah ya ampun maaf jadi baca Qurannya hilang ini Qurannya hilang nah ya bila sudah tanda jadi gitu beliau Quran kada bertulisan lagi hilang sudah nah tulisan biasa ini kita ada lagi beliau pemanunya nah betul nak baca Quran beliau nak menyelamatkan diri dalam Tuhan ya kalau beliau itu semua orang sedunia anda ini sedunia terjadi beliau kacau balau beliau pun maaf kacau balau semua beliau orang sini buka karena lagi untuk pegawai orang semua orang hendak menuju lawan Tuhan tapi pada saat itu sudah ada lagi nah inilah masanya ya kalau beliau kita kada tahu masa itu bila sentuh matanya Tuhan mau akan matahari bisa jadi hilang ya kalau beliau pun matanya cerah jadinya nah ya kalau beliau nah ini yang kita mau tahukan beliau makanya untuk kadang-kadang beliau matahari berapa sekarang kita matahari 40 kadang 40 lah kadang 35 ya kalau beliau ulun takutan mana matahari itu matahari itu nah panas di Arab itu dipindah kamu ke Indonesia wah ya gelamparan tuh orang ya kalau pindah dipindah Tuhan mana dinginnya pulang malam Tuhan dipindah Tuhan mana bisa aja kalau alam tuh mana ya kalau berputar mereka itu Masya Allah beliau pun makna makanya ini jalan satu-satunya beliau tidak lain mudahan kita banyak baca Quran sebelum hurufnya lagi dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu beliau tujuan jadi orang dapat mengobati Allah ya kalau benar maka dulu terus tenang beliau bila orang-orang tolong ampun maaf penyakit berat tuh beliau orang ahli pengobatan orang mukmin itu membaca ini baca Quran aja ulun keingatan dulu Ustaz Haryono bila mau obati orang masih mau obati orang penyakit yang berat disuruhnya kurang baca Quran batu hatamkan Quran dulu penyakit orang tuh berangsur-angsur sembuh beliau dibacakan Quran
tujuh disuruhnya orang baca Al-Quran, betujuh di rumah baca Al-Quran. Ya Allah beliau, apalagi kita membaca Quran. Makanya diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai itulah surah-surah Quran itu bermanfaat. Nah, satu dulu beliau lah. Kalau kita membaca surah Al-Baqarah, bila kita dibaca surah Al-Baqarah itu di rumah, jin itu keluar masuk. Nah, salah satu di antara surah. Baca surah Al-Baqarah, dan Al-Baqarah panjang ulangannya. Cuma asal salah satu itu dibaca surah Al-Baqarah boleh. Jin kada mau datang ke rumah. Nah, hilang dulu 3 hari, bila kadang baca datang pulangnya 3 hari batas ya Allah. Nah itu batas 3 hari aja. Surah Al-Baqarah mantapnya beliau ampun. Nah itu anunya lah. Yang ketiga beliau orang yang membaca Quran ini beliau rezekinya biar kada meminta lawan Tuhan berdoa. Nah, Tuhan dulu dengan sendirinya lebih pada meminta. Nah hebatnya beliau. Makanya berapa kali kalau beliau pun rezeki ini ampun Tuhan. Nah cuma jalannya aja kita kurang mencoba lewat ini ada aja tuh karena Tuhan dulu lewat sini lewat macam-macam dari Allah maaf lah itu urusan Tuhan. Makanya ulu kan usah kali-kali beliau pun sudah orang bahar itu kalau orang baca Quran tuh di sini ada dalam sedekah sidin itu beliau lemah semua tapi makanan berlebihan padanya itu orang dulu dari Al-Quran padahal sini lemah sudah kalau bagai mata buta tapi Quran aja rupanya sama Quran sahabat yang Allah beraninya baca Quran aja beliau penuh. Nah rezekinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Tuhan berjanji bila orang membaca Quran itu rezekinya lebih pada orang yang berdoa. Nah, namun hari-hari diamalkan. Misalnya baca Quran kan lepas siang malam kan siang malam baca ya Allah bilang pernah itu kehebatannya pada rezeki dimudahkan oleh Allah. Insya Allah ada aja Tuhan menganuakan. Nah itu diantaranya rezeki lah. Nah makanya itu hebatnya Quran beliau. Jadi guru-guru kita tuh lama baca Quran tuh beliau. Ada yang 2 bulan tuh hatam, ada yang sebulan hatam. Nah kita orang awam ini barang selambat ya kalau beliau itu diantar itu dunia efeknya beliau pernah. Nah efek akhirat pulang apa namanya efek akhirat ya kalau beliau orang yang membaca Quran itu rata-rata awalnya ada hancur yang sedikit orang Pak nah baca Quran hatam ya Allah 2 bulan dihatam juga 3 bulan dihatam juga yang pernah dalam kubur ada hancur. Makanya orang ada hancurnya macam-macam ya dalam kitab itu ada satu ulang alim nama amalkan ilmunya bila mati sidin awak hancur. Nah beliau yang kedua orang membaca surah Al-Mulk. Jadi setiap malam baca surah Al-Mulk tabarakalladzi biyadihil mulku baca ya Allah bilang firman-Nya itu kan hancur. Nah itu kan hancur beliau tahu kan. Yang ketiga tukang bank. Ini bang. Nah, tapi seharian bang lah. Seharian tuh cuma dalam kitab itu sampai 7 tahun jarang ngomongnya. Jadi sampai 7 tahun dia bang, Allah, tapi zuhur, asar, maghrib. Lah ini atau dalam kitab itu sampai 7 kalau pada salah lebarannya nenek. Meninggal ini beliau, aboknya kan hancur. Untuk ambang nenek. Tapi syaratnya zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ngomongnya. Terus bang aja lah suka. Banget kita lihat. Nya bila mati kan hancur beliau bermakannya. Nah yang keempat jelas berapa tuh keempat mana yang keempat adalah orang yang mengamalkan wudhu beliau. Nah jadi bila mengamalkan wudhu ya Allah bila batal wudhu atau semua itu kan hancur ya Allah. Jadi tinggal memilih kita di mana nah. Ya kalau boleh ampun maaf nah. Jadi hendak makan hancur nyaman, bang, ya 7 tahun kok. Bisukan kita sore boleh bang. Nah, ya kalau boleh cuma hendak akan ngali itu dari Nabi dari surah dia adalah setiap malam baca surah Al-Mulk. Nah, itu sudah begitu Nabi menjanjikan bila orang tuh mengamalkan surah Mulk tuh Nabi mengatakannya
Suratul Mulk ya Nabi itu namanya Suratul Munjiyah. Ini surah yang menyelamatkan kita. Nah, hanya Quran itu benar-benar dasar ya. Jadi bila orang baca surah Mulk tiap malam lah, tiap malam lah, kita tiap malam itu, maka orang tersebut ada pacangan hancur Allah. Jadi ada seorang ulama berpendapat guru dia kayak apa ngomong ketinggalan. Nah, ada sampat malam. Ini kan malam bisa sahur ya kalau lah atau kemana betulakan itu bisa nonton. Para ulama berpendapat ada satu di antara ulama itu kadikit narasi dan membolehkan itu beliau lah. Ujar sidin amun kada sampat membaca surah Al-Mulk kan kita tidak melazimkan. Ya kalau beliau melazimkan, kena baca siang di sini. Nah, diganti siang kena bareng. Nah malam tadi nah kada sempat ya kalau beliau baca siang kena di sini. Nah, atau di sini pulang dibaca jangan malam tadi kada sempat jadi menambahnya malam ini 2 kali. Ya kalau beliau jadi surah Al-Mulk itu 2 kali. Jadi kita tuh ampun musa kada sampai jadi sampai umur tuh kada pernah ketinggalan kalau tuh kada ketinggal lagi. Nah, itu kalau sudah dikubur kan hancur. Nah, beliau nanya. Jadi bila orang baca surah Mulk itu kan hancur jaminan beliau. Dia tidak ampun maaf lah asal bebujuran aja nah. Kalau kita nih lah benar-benar tiap malam membaca surah Mulk, bongkar kuburnya nah. Beliau tuh ampun maaf namanya. Bongkar kuburnya kan hancur. Itu nabi asal bujur-bujur kita. Dia tiap malam baca surah Mulk, tabarakalladzi tabarakalladzi bil mulk kullu syai'in qadir setiap malam baca sampai akhir umur kita beliau pun itu kan hancur. Ketika mati setahun 2 tahun lihat ya Allah. Ya kalau beliau pun asal membaca bujur. Nah, jadi kalau ketinggalan kita nambah mendengar, ya kalau kita amalkan beliau mendengar kita amalkan sampai mati. Insyaallah dengan izin Allah beliau pun mudah awak kita jangan hancur beliau. Ini kalau pun maaf Allah coba bermaaf Tuhan Allah karena lihat orang mati-mati itu nah. Lambat sedikit aja ulat sudah tanam mencium. Ini kalau ada salah ulat ini aku mau kata ulat itu mencium jarak jauh kuat banget. Itu sudah nah begitu raja mencium paling kuat beliau ini. Nah, jadi kalau orang baca surah Mulk selamat. Nah itu nanti kita baca Quran di beliau. Jadi kita Muhammad terus terang beliau paling nyaman nilai itu baca nama Tuhan baik baca Quran di rumah. Jadi baca Quran salam ya kalau beliau itu Tuhan kita akan berpandir lawan Tuhan. Nah, mudahan kita diberikan Tuhan hati ini manis ya kalau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di antaranya beliau. Maaf kalau lihat masalah rezeki kita maaf untuk baca Quran atau berniat ya Allah mudahkan baca rezeki. Mudah. Jadi orang terus terang baca Quran itu banyak ya Allah mudahan Allah maka ya Allah mudahkan rezeki. Mudah beliau pun maaf nah, kurang apalagi senjatanya di Quran itu beliau segala-galanya diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau hidup di rumah beliau pun maaf baca Quran ya kalau beliau Anda Quran itu nah. Mudah-mudahan kita banyak surah Al-Kahfi itu jangan nah. Jadi surah Al-Kahfi kalau surah Al-Kahfi kan surah Al-Kahfi itu surah sangat berfaedah beliau. Di hari kiamat karena muhab yang ta'am seperti bulan purnama kan. Nah, beliau tahu dia cahaya pian belum mengamalkan surah Al-Kahfi itu mulai tolok tirangnya kan sampai kalang itu kelihatan malaikat beliau. Ampun maaf, kelihatan malaikat kurang baca surah Al-Kahfi itu malam Jumat tuh beliau atau di Jumat. Yang kedua beliau insyaallah dengan izin Allah bila orang membaca surah Al-Kahfi dihindarkan Tuhan kanker usus. Beliau pun maaf belum kita bila orang membaca surah Al-Kahfi setiap malam Jumat atau hari Jumat ini spesial penghari malam Jumat hari Jumat aja itu dihindarkan kanker usus itu beda. Nah dasarnya surah Al-Kahfi kan. Nah makanya juga banyak kalau surah-surah ini jadi tinggal kita baca yang Quran itu kan surah Al-Kahfi ada surah Al-Mulk ada ya kalau boleh ampun waktunya itu kada kegampangan boleh. Nah jadi makanya orang kemudian lagi surah Ar-Rahman ya Allah surah Ad-Dukhan berarti bila orang membaca itu kena beliau itu kena malaikat mengangkat kita nah di pangkunya kena sampai menuju surga dari Allah Subhanahu wa taala. Ayo sakit hebatnya nah di antara surah-surah aja tuh kalau kita membahas per surah dia kalau beliau mengapakannya jadi tinggal kita lagi. Makanya jujur kalau orang bertahan itu tenang di rumah barang aja setengah lambat. Nah ya kalau boleh sampai rezeki Bang Ali itu kayak deras. Apa itu beliau? Al-Imam Asy-Syadzili rahimahullah
Berkata Sidin, ujar Sidin, barang siapa membaca habis asar menjelang maghrib. Satu wasyamsi wa duha. Nah, wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Sampai tutup. Ya Allah bilang namanya. Yang kedua, wadduha. Dari apa? Wadduha. Yang ketiga, qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. 4 surahnya. Kalau kita baca hendak maghrib, asar, menjelang maghrib kita baca dulu wasyamsi wa duhaha wal qamari. Rezeki deras beliau penuhnya. Nah, itu menurut Imam Syafi'i. Bila sudah hendak asar, ya kalau biar dilampun maaf lah. Nah, mudah-mudahan dia memang macet-macet rezeki. Ya kalau boleh maafnya amalkan. Nah, amalkan wasyamsi wa duhaha, betul wa duha. Ya kalau beliau kemudian qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya kalau beliau sekali aja 4 surah membaca. Mbak asar menjelang maghrib itu jar Imam Syafi'i. Rezeki kayak air hujan deras diberi Tuhan, diberi Allah Subhanahu wa taala. 4 surah ini beliau namun kita mau membacanya. Jadi bila sudah nak kita dengerin jangan, kalau kita kan dasar duduk satu mat. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha. Karena baca ambillah di Quran kan kena. Ya Allah hafal aja wasyamsi wa duha, dan kemudian wa duha, kemudian qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. 4 penting ini jelas surah kan. Nah, bila sudah dasar, ya kalau mau maghrib tuh duduk kita wasyamsi wa duhaha wal qamar. Kalau perlu di HP, nyaman di HP kamu baca nah buka kan 4 surah tuh beliau. Itu rezekinya deras ujar ujar Imam Syafi'i rahimahullah. Nah, jadi oleh karenanya kita beliau ya apalagi Tuhan itu kan sudah segala-galanya beliau pun maaf kita. Ya Allah nah pun ulun siapa nama Muhammad saya. Apa tah? Nang travel diskutan pataukan amalkan bahasa diberi Tuhan rezekinya ya kalau beliau. Jadi beliau beberapa orang sudah mengamalkan. Jadi wasyamsi wa duhaha wa duha lah anaknya, kemudian qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. 4 surah aja lah. Bila hendak asar ya kalau bila duduk kita selalu baca itu wasyamsi wa duha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadzabat thamud bi taqwaha idh ba'atha ashqaha. Baca seterusnya itu kan ambilnya di juz amma ya nah, itu juz amma naranya tadinya. Jadi kena wasyamsi wa duhaha wa duha al-falaq an-nas beliau. Baca insyaallah kan. Nah, kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala namanya. Jadi oleh karenanya di situ diberi Allah Subhanahu wa taala. Ada juga mengatakan wasyamsi wa laili idza yaghsha. Ada juga mengatakan maka itu. Nah, jadi terserah ambilannya ya kalau boleh ambilnya. Jadi oleh karenanya yang di sini mudah-mudahan Allah memberi karena kita nang ada nang bina sunyi lah rezeki apa semua. Mudahan Allah deraskan rezeki ini nah berkat membaca apa yang dikatakan Al-Imam Asy-Syadzili rahimahullah itu, dan kita kau amalkan di oleh Allah. Jadi tinggal kita aja lagi dalam Quran ini anak abang ya Quran ini nah. Kita mengamalkan pulang surah namanya nih qul huwallahu ahad. Nah, bila orang membaca qul huwallahu ahad ya kalau 1000 kali sehari apa aja hajat kabul. Nah, bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad apa anda hajat kabul beliau tuh nah. Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad. Amun anda kayak itu nah. Ya Allah berarti bismillahirrahmanirrahim Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apa hajat kita kamu kalau Subhanahu wa taala 1000 kali membacanya beliau. Nah, itu bagian dari Quran. Nah, ya kalau beliau jadi tinggal kita aja lagi loh kalau mau di beliau. Tuhan itu sudah membawakan ini. Nah, ini untuk kenyamanan kamu ya Tuhan. Tinggal kita aja lagi. Ya kalau beliau mudahan kau mengamalkan apa yang Allah bimbing di dalam Al-Quran. Jadi nyaman kita berpandang lawan Tuhan. Ya kalau beliau apalagi itu sudah tua-tua ini. Umur 50 ke atas sudah ya kalau beliau anunya jadi paling nyaman sudah di barang di setengah lambar ya kalau beliau kena selambar barang aja beliau jangan dipaksa jual apa karena jangan kalau sehari 2 juz nah supaya kena asal ada nah ya kalau kita tuh Quran tuh nomor hati itu nyaman nah ya kalau beliau jadi membaca itu nyaman hati tenang nah lalu tuntun selesai kita
Ulun terus terang beliau malah ada waktu aja kena ada dulu waktu setengah baca Quran beliau kena sore ulun kena malam ya kalau bila hendak kena bersubuh ya kalau boleh bertutup babi di sana dulu satu barang setengah lembar ya kalau boleh anunya kadang tergantung tuh apabila nyaman tuh apabila nyamannya ya kalau bila nyaman sudah ya kalau bila anunya tuh itu paling nyaman boleh baca Quran tuh mana gono boleh berfadilatnya ya kalau diberi Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya jangan kalau kita nih kadang mau mengetahui Quran itu boleh makanya di Mekah mana-mana tuh boleh Quran tuh langsung namanya. Jadi oleh karena kita di Banjar ini beliaulah kita nang sudah Tuhan mudahan kita kawat lah di Quran. Melihat Quran tadi nogo-nogo bagus banget. Eh, bagus banget tuh mata. Nah, kayak kalau nyaman tuh mata banyak Quran ya kalau boleh terus nonton kalau nah sudah Tuhan ini jadi mata tuh segar juga menang mata anu Quran adalah menang babanya harus matanya jadi kalau Quran negara itu kadang-kadang alhamdulillah nyaman buka ada gairah tuh nah ya kalau boleh tertarang mata sedikit ya kalau boleh tadinya nah jadi itu kita lah beliau lah kalau ada bapak-bapak boleh lah ini enam orang yang meninggal membaca Quran semua rata-rata pindahnya banyak keramat lu lihat ya pindah banyak keramat boleh nah satu keramatnya adalah guru terkasih itu guru tarekat lah bisa ujar sini orang baca Quran terus saya kena di dalam kubur pasti tahu nah jadi mah dapat sudah orang yang hari-hari baca Quran itu dalam kubur pasti tahu nah nggak benar mau apa ya apalagi sini mendapat aku di sini kena kayaknya nak ada nyaman lah ya kalau beli nah dalam kubur nyaman dan dia terus terang aja deh dalam kubur tuh nyaman lah kita nah hadap kalau ada apa-apa lagi nah orang membaca Quran hari-hari baca tambah buru-buru dan itu Nabi mengatakan bila orang sudah membaca Quran itu nur diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih terang lah pada yang ini beliau dalam Quran ini takkan mengusahakan nyatakan ya kalau beliau berkat dia baca Quran hari-hari baca Quran baca lazimnya kalau beliau meninggal pian kena di hati dan kubur tarang gini nah ya kalau beliau pun maaf kira-kira tarang itu beliau kubur ini pasti dulu luas betul belum benar kan bila kubur itu dalam tanah berarti meluas nah ya kalau boleh kan mau sempit lebatnya Quran di beliau makanya Quran ini jadi pembela kita dalam kubur nah pun maaf beliau dalam Quran ya Allah kita pembela kita kena siapa yang jadi kawan sejati nah pembela kita kena malaikat yang mau minum menanya pindah berberat Quran ini temanku no jadi kalau beliau ini buahnya makanya kita sudah tahu Tuhan ini jadi tadi tidak ada lain sudah barang di belajar kita buka lembaran baru sudah ya Allah beliau maknanya dengan apa barang aja setengah nah setengah lembar kah ya Allah beliau selambar kah nah asal ada ya Allah beliau pun maaf nah lu kata kau mengkorong-korongin yang sehari itu suruh buat jus 3 jus sejus berat kemudian ya Allah beliau barang aja asal ada ya Allah beliau kalau ulang kawat tuh alhamdulillah masalah lembar bersyukur kita dikawat dan zaman super sibuknya ini ya Allah beliau pernah bila kau setengah lembar tuh alhamdulillah diberi Allah Subhanahu Wa Taala salah satu kita mengamalkan mutakallim ya kalau beliau kita mengamalkan sifat Allah yang bernama mutakallim hari-hari kita berpandang lawan Tuhan ya kalau beliau dalam kubur Tuhan kadang membiarkan ulang hari-hari berpandang lawan Tuhan dalam kubur Tuhan berpandang bahasa asli beliau Tuhan ramaikan kuburnya dengan apa beliau dengan sebab baca Quran tadi makanya untung dia menyampaikan hidup ini untung terus terang beliau hidup ini umum kita kada sampat ngalih makanya disampat-sampatakan di orang baharinya sini sampat ya kalau beliau disampat nah ulun bahasa aku mungkin lah kita ini mati kan ada yang hati nah kita sembahyang sampat-sampatakan kalau beliau nah baca Quran bisa sampatakan nah baca selawat bisa sampatakan ya kalau beliau pun nah menyampat-nyampatakan kita ya kalau beliau sebelum umur diambil oleh Allah lawan pun makna lawan itu terang paling nyaman itu kemana ngambil gitu minta lampuin anak buah lah minta lampu kan mungkin kita boleh pun makna siapapun amalkan tidak amal soleh berbaca Quran jalan satu istilah Quran beliau itulah yang dalam kitab itu beberapa ulama kalau orang baca Quran kuburnya luas dan terang nah diberi Allah Subhanahu Wa Taala kita ini memang makanya dulu hati-hati kita dulu kita di dunia ini mudahan sampat nah kalau mudahan sampat nah
Makanya ulun nyampat-nyampat tangannya paling alih. Ya kalau boleh belum nyampat-nyampat tangannya, ya kalau boleh sampat jangan gitu tuh. Ya kalau mau makan boleh soto sampat dua makan. Anu rawan sampat dua makan. Ya kalau boleh anu kari sampat dua makan. Anu apa lagi? Sampai tekan semua apa sekasarnya nana ya kalau kita ini kan sama akhirat tuh dia sampai tekanan 10 sampai dia kalau benar di situ kita pas sudah tutup datang malaikat malah ngomong innalillah wa inna ilaihi rajiun ajak di rumah bendera sudah bendera perpisahan sudah kalau kita nah di sinilah kita ya kalau mudah-mudahan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup sudah beliau lah. Nah kita hanya kita babak baru sudah selesai 20 menit kalau beliau hanya kita berkisah tentang ta'aluk lagi. Nah ya kalau beliau kita lanjutkan ke mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita beliau lah. Mudah-mudahan semua anda dapat rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan beliau lah sisa umur ini diberikan hidayah terus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita diberikan taufik kalau membaca Quran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan hidup kita ini diberi Allah dibimbing oleh Allah. Beliaulah anak-anak kita di rumah kita doakan mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Beliaulah beruntung dunia akhirat. Nah, mudah-mudahan kita pun di sini mendoakan mudah-mudahan diluaskan rezeki oleh Allah. Mudah-mudahan dilapangkan hidup, panjang umur dalam takwa beliaulah dan mudah-mudahan kalau kita meninggal dunia Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah dapat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وارزقنا تلاوته آناء الليل وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحمن واعف عنا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.